Tsis yog yeej ntau thiab no. Tsis yog tsawg yeej ntau no. Tam sim neej no yus nyuam qhuav pom zaum no. Tshuav zaum ko thiab. Nej cov mas nej nyob tsev thiab mas nej noj dhuav dhuav, kuv nyob poob nram nroog los pem toj siab nqis nplooj vawg. Thaum peb los nrad peb tsis nco qab de tau dub thiab. Rau ntses no ntses noj quav kiag no ntag sav, pa cees khim peb ib hais. Hnub no mus yos hav khaub los, ntses ntau npaum li no, tsis yog dag tiag tiag li ntag na. Kuv muab ib txhais tes khaws rau nej saib yog ntses tiag tiag li no. Aib sab ntag kuv na. Pa, pa, cov no mas peb tseem khaws tsum cov daig moo xwb os. Tseem tshuav ib co loj loj mas peb tseem pom mus hauv qhov tob tob thiab no. Yim leej os. Tooj nkawd ob kwv tij, peb plaub kwv tij, Khoom Lawv kuj plaub kwv tij. Tus koj koj pam miv. Tsis ntxuav koj sab. Koj pov rhees pas ngos miv tes a kuv no li. Pas mus pas los yeej tias nyab siab tus neeg ais miv kawg nkaus. Muab khuam ib leeg ib tug, thaum nyob phaj thiaj raws tus raws tus. Muaj mab kheev os. Mab kheev mas xyov nqaij nas thiab qab ub no ko kuv mus cuab nas thiab tsaus ntuj. Zaum no mas tau ntses ntau tiag tiag. Phooj ywg nyob tim Meskas mas lawv pom yus sib ua ua movie thiab sib pom yus xa xa tuaj xwb mas lawv kuj xav tias tsam yog tsawg tau tsawg es tsam yus tsis xav pub poj niam me nyuam noj na yus xa rau lawv xwb no, tab sis qhov tseeb tiag tiag yeej yog qhov ntawd yog qhov tshaj xwb thiab na. Miv muaj lug no twb los kiag hauv tawv kom thiab. Tes miv dab tuag no. Tsis yog, cov loj. Kwv xav kiag cov loj zog loj zog koj ob tug ob tug pov txhua nrho rau tes tshuav li cas peb liab ntag. Tsis pom, kuv yeej tsis kuam. Tej kuv tsis tso YouTube, tsis tso Facebook, kuv yeej paub muaj plaub kuv yeej tsis tso tseg saib. Ho yus lub maiv no kuv yeej tias cov phiv phiv yus yeej tsis tau kov ib zaug hais tias yog tuav yus lub maiv no. Lawv tuav yus lub maiv lawv yeej pom yus cov hauv tej duab hauv yeej tsis pub lawv tuav ib zaug.